ozawubulisa ngendlela ke ngoku eyiyo ndonqena ke ngokutya ixesha labo. Makeze ke udade okanye umzalwana ozawusibulisa asivulele. Ndizombiza ngagama sawusi qha Sabulala ngokuba nathi wasisa apha kwinkonzo yakho ethi sicela ke Thixo usigcine ube nathi kanti Yesu Kristu amen. Sibulele kakhulu dade uPeter omncinci aphakame uWhite ame ngenyama okay Yasha is number one. Oh is number one. Oh is number one. Masive up. Yasha is Yashua is number one. Oh is number one. Oh is number one. Yashua is number. Yashua is number. Oh is number. Oh is number. Yashua is number one. Yasha is number one. Oh is number one. Oh is number one. Yashua is number one. Yashua is number. Oh is number. Oh is number. Yashua is number one. Marko 10. Michael 10 verse 14. Bavumeleni abantwana bezeku ningabaleki ngokuba kumkani kaThixo kubabo banjalo. Ngokuba kumkani kukaThixo kubo babo banjalo ndilandeleni. Wachu Yesu kubo. Yabantu ilandeleni nina. Basange babeleni buzo. Besuka bamlandela. Bashiya gogo babo. Jesus loves me. Yes, I know. For they tell me so. Lead on to me so. Hey, and with my is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes. Jesus loves me. Yes, I know. A Bible tell me. Iyaphi intshinga kule veki akho dolo iyaphi intshinga kule veki ibheke Bhafi alright ibheke Bhafi kule veki phela ibilapha mas ibimke napha kule veki pheleyo alright cula nini ifuna uyicula ke ngoku niyohlala phantsi funa ucule iphi Tan funa ucule iphi yes funa ucule iphi ke wena funa ucule iphi
Ucule phi? Sayicinga. Yes. Sayicinga. Ufuna ucule phi? Sayicinga na? Kaphinde bhafi man, kaphinde bhafi. Ufuna ucule phi? Linganisa. Ufuna ucule phi? Cule kaloku noba ucule eyiphi? Marching in the light. We are marching in the light of God. Hayi itayitile We ihlele are bhafi. marching. We are marching. We are marching in the light of God. Sizowamba ekukhanyeni. Sizowamba ekukhanyeni. Sizowamba ekukhanyeni. Sizowamba ekukhanyeni. Sizowamba. Sizowamba. Ewe. Sizowamba ekukhanyeni. Sizowamba. Sizowamba. Sizowamba ekukhanyeni. Masitye sigqibe man. Jeremiah 29 masitye sigqibe. Jeremiah 29 verse 11 to verse 13. For I know and present hate for you in Cancelot, plan to prepare you and not to harm you, plan to cleave you whole and the future, plan to call on me and fight and pray to me and listen to you, and sin me and find me. When you sin me with all your heart. Amen. Imkile ne? Imkile is a buffalo plate. All right. Masibahlanganele ke ngoku. Yes, igoli. Sizohlala phansi. Thini uhlala phansi? Yes, igoli. Thini uhlala phansi? Ayiziyekelanga. Ithini uhlala phansi? Sisi wabo nobhuti wabo masibahlabelele bohlala phansi ke ngoku. Balokile babethe yibhasi balokile nabo sisibabo nobhuti. Ayiyazi lo daily bus. Hlabelani ke ngoku siyohlala phansi. Isa. Is. All right. Oh, umama uyanihlabelela ke kodwa phayane. Masihlabeleni. Oh, bahlabelele ke mama bahlale phansi. Bahlabelele bahlale phansi. Uyehova ubajiyezile Abantu bakhe. Ngibonile lena. Umama ayaziba. Because uyatsho bekamgwana. Abantu bakhe. Bayapractice apparently. Ibhaqile lena. Abantu bakhe. Abantu bakhe. Abantu bakhe. Here we are, abantu bakhe. Abantu bakhe. Abantu bakhe. Yenu Yehova umajikelezile. Abantu bakhe. Abantu bakhe. Amen, amen, amen. Siyawela. Umnatha uyawela. Sishekelwe yi 7 minutes. Ne? But kule 7 minutes ishekile efuneni bhaqendo. All right? Lapho ngoku natha uwela ngapha ya. Simke apha eseketheni. Sithetha ngemoods eziswingayo mosekhumbula? Sithetha ngemoods entoni eziswingayo. Sabuya sathetha ngentoni self image ne? Yes. Igqithile ke ngoku December ngulongo yilanyanga ke siyaziyo. Ne? Ulapha ekupheleni ngoku. Yinto nonongixelela yona ke ngoku phambi koba ndihlale phansi ngale yesibini ke ngoku i-topic ibisithi self image. Ukwazile uphepha njani xa ucebise?
Zininzi zenzekile. Sivele Christmas ngoku. Qala besiqale phasi sithetha ngee-lights andili? Apho kugcwele khona etawuni no-Father Christmas neentoni yonke laa nto phaa laa mithi mihle nasezivenkileni yonke laa nto. Abantu ezivenkileni ungena nje bathwele ntoni laa minqwazi kabani katata uChristmas andili? Alright. Self image. Wandawuni wena waphepha njani because ulapha ngoku ucebisa ntoni uzaba mnye ngenxa yale 7 inoba seyi6 ngoku mhlale phantsi 5 4 3 2 okay kule nto le Christmas mna ndibone ilula ukuyidlula because like thina utata umzongo uyayibeka yatata la sidingo besixelela ngesa story sikaThamuzi yona ndawo endithandileyo phaa kulaa ndawo le Christmas ngoba iyasixelela uThamuzi nguyelo wazala nge-25 kaDisemba wena uzaba nalaa nto ungumkhonzi behani mani kanti xa kuzala uThamuzi yintoni endidibanisa nayo nam xa ndiyozisetshela kanti ndafumaniseka almost zonke iigods zeentlanga zizala nge-25 noZeus uzala nge-25 amaGrike bonke bazala nge-25 uqobo koku kuleka Yesu utata uye wathi ngathi amaRoma athi kwabantu azabe kholwa izinto zabo bathi izani kule nkonzo nize nazo ezi zinto ukwenzela abantu bakwazi ukukholelwa kuyona Yesu. Ngoku kuma ndibone ingeyonto enzima ukwenza because iyacaciseka kum yachileka kahle. Uthi uyibone ingakhange ibe inzima kuye into yobana makenze le nto kufuneka eyenzile. Ukhona into imvalela ngabantu? Khona into imvalela ngabantu? Umgcanjwe ube mnye siphakamise wena mntu ke. Uyehova ubajikelezile abantu bakhe Uyehova ubajikelezile abantu bakhe Sherisha nje uphephe njani? Ntoni le uThixo kusindise kuyo umbulela ngoku. Ngoliso tata, ngoliso mama, ngoliso ngolutsha nabantwana ngegama likaYesu Kristu. Mna ngokusherisha kwam into endibonileyo mna ukuze ndikwazi ukuphepha into yeKrisimesi kungamameli abantu bangaphandle. Lo tata umzongo esibayisisho uthi nje uba uye wasicacisela uba isuka ngala-25 ngokuba abantu ke bona ke bangaphandle befika i-25 yeKrisimesi bakuzalwa uYesu ibe ingeyonyani wasibulela ke bakwakuzalwa abantu uThamuzi watsho ukuthi nje bawiresearchile kuvela noZeus apha so nantsi enye into i-awareness yam endifunda ithatha bakuthi nje yasixelela bakuzalwa noZeus it means bona basixelele uba baselebreyitha uYesu kanti banqula omnye umntu abaselebreythi lo mntu wayesisindisiwe. Nkosi kakhulu siyabulela ngegalelo lenu. Aphakamo White uzawusivalela ngomthandazo wenkosi. White sime ngenyawo masime ngenyawo phakam phakam izani ngapha ke niguqe izani ngapha niguqe masiguqeni. Niyasivalela ke ngoba wethu semazulwini. Waliswe igama lam
bakho mabufi intando yakho mantswe emhlabeni njengoba isenziwa emazulwini siphe namhlanje isonka zethu senithambile oleli zonyoze njengoba nathi sibaxolele abo bayesonayo thina ungasingenisi ebuyelweni usisindise enkuhlakalweni ngoba ubufukane bobakho amandla ngawakho ukungcwalisa bobakho ude bebena phakathi amen. Amen. Good. Siyabulela. Hayi Bhafi, hayi Bhafi, ayivumi, ayivumi. Ayivumi. Bendisipha nje omnye umbala ave kamnandi. Ngoba lokhu le veki phela ibinguye oqaqambileyo. Nkosi nathi. Mandibulele kakhulu ngethuba utata sinike lona. Ndicele ke ngoku sibuyisele inkonzo kutata, sihlabele sibuyisele inkonzo kutata hlalela. Ngokuba